Cuenta que desde hace unos meses las noches se han vuelto largas para ella y para su familia. Hemos empezado a sentir, a percibir un ruido incesante y constante, muy molesto, sobre todo en las noches. Muy molesto, que se intensifica a 2, 3 de la mañana, que se hace insoportable, que no nos deja dormir. Asegura que dichos ruidos provienen de una editorial que colinda con su casa, en la delegación Xochimilco. Es una empresa litográfica que se encuentra ubicada aquí en Ejido, en Chabacano 1, esquina con Ejido, de la colonia Las Peritas, afectándonos a todos los que editamos en la colonia. Armida Juárez dice que cada día se vuelve más difícil lograr el descanso y que sus vecinos también ya están hartos. Se intensifica más en los fines de semana, siendo insoportable. La casa se siente ya inhabitable porque ya llega un momento que siente uno botada en la cabeza. De hecho, se juntaron firmas y de 150 personas. Se quejaban los vecinos de que estaba emitiendo olores pestilentes y arrojaba polvos al ambiente. Dice haber acudido a las autoridades para resolver la molestia. Este problema ya lleva 6 meses y no se ha solucionado. Se emitió un escrito a la Procuraduría del Ordenamiento Territorial de la Ciudad de México desde el 1 de junio. Hay 2 denuncias con número de expediente, el cual se le ha estado dando seguimiento, a pesar de que ya el aparato que tienen los ingenieros cuando vienen a medir los decibeles ya rebasó el límite, que son 60 decibeles. Hasta la fecha no han solucionado el problema. Comenta que los dueños de la empresa se niegan a escucharlos y que hasta el momento siguen sufriendo con el ruido, por lo que solicitan la atención de las autoridades pertinentes. Lo único que queremos es que encierren el ruido. Y la verdad es que es una empresa litográfica que tiene los recursos. Con imágenes de Fernando Guerrero, Carolina Castillo, a quien corresponda.